Y beirniad Ebolesi wedi dod I ben ac edrych ar y ceffylen unigol yn y dosbarth yma i'r Ebolion Ebolesi Adfeirch Blwydd ddod gyda'r ceffylau lliw. A mae fel sy'n dechrau wneud I phenderfyniad, David. Wel, 2 dim 5 dim sydd yn gyntaf. Gracington Moonwalker yn cael ei arddangos gan Ebolesi Harrington. Gan berchnogaeth Terry Gaiet a Lee Harrington. Ac anamal iawn I ni'n gweld newidiaeth yn y penderfyniad ar yr foment yma. Wel ie, mae'n rhaid bod nhw'n astudio, mae yna rhywbeth o'i le, os ydyn ni'n deud, os yna rhywbeth yn digwydd, mae'n rhaid deud. Felly, yn gyntaf, wrth gwrs, fel ydyn ni, Gracington Moonwalker. Yn yr ail safle, mae Lucy Dyer a Harry Blockley gyda Beau Wallace Hocus Pocus. A wy'n credu mai San Clair Candy Floss sy'n yn y drydydd safle, yn eiddo I Abigail O'Toole. Ac Emma Burrow wedi bod yn eitha bendant yn ei benderfyniad. A aeth un o'r un a dy sylw di ar y dechrau? O'r teip mae hwn yn un lyflu. O'n i'n eitha licio un oedd yn yr ail sydd heb gyda ni ymlaen, ond nid fi sy'n beirniadu heddiw. Ond mae pawb o gwmpas y cylch yn feirniad fel ni'n gweud bob blwyddyn. Wrth gwrs, ac mae yna dipyn o brofiad ac mae Emma Burrow yn gwybod I pethau. Wyt ti hefyd yn dechrau gweld y datblygiad, gweld y dyfodol, lle I gyfrwy falle? A dyna yn union bydd Emma yn chwilio amdano fo, oherwydd mae hi wedi bod yn hynod llwyddiannus yn cynhyrchu ceffylau tangyfrwy. Yn un o'r goreuon, mae'n neud yn distaw bach, mae'n dawel, sam lot o ffwdan efo'i, ond mae wedi bod yn llwyddiannus iawn, ac dwi'n siŵr bydd hi'n gweld y potensial yn y ceffylau yma. Lle dyma ni? Gracington Moonwalker yn y safle cynta. A Ebolesi Harrington, maen nhw'n cael dipyn o lwyddiant wedi cael gyda'r adran ec yn y gorffennol hefyd. Wedi bod yn dangos dipyn ac erbyn hyn, maen nhw'n I weld yn ymddiddori mwy yn y ceffylau lliw. Beth yw'r apel gyda'r ceffylau lliw? Dwi'n meddwl bod nhw'n atyniadol. Dwi'n gweld mae siap y ceffyl yma. Dwi'n jyst yn gweld rhywun ar y sgrin. Mae o'n stamp o geffyl fydd yn, dwi'n meddwl, yn cael dipyn o lwyddiant yn y dyfodol. Nath o symud yn hynod dda. Mae yna patrwm, mae yna ffrant, asgwrn. Sbia'r bacsiwn yna. Mae yna dipyn o waith I gael y bacsiwn yna yn lan. Y siwrlen fel sy'n ni'n gweud, ie? Siwrlen. Y blew ar y carnau. Lle dyna ni, yr hosglymau a'r cardiau yn parhau I gael I dosbarthu yma yn y cylch ceffylau. Yet and Harrington. An aisle in second, number 2046. I'll give this side. Okay. Is it Belcher or Lee? Third Wallace Hocus Pocus, property of Lucy and Harry Dyer Blocky. In third and drydydd, 2040. Abrams, son of the legend, property of John Oscar Casey. And Pedwerin in fourth, 2054. San Clair Candy Floss, property of Abigail O'Toole. In fifth and Bimed 2060, Malakins Tickety-Boo, property of Robert Scrime. And in sixth and chweched 2045, Rald Queen of Hearts, property of George Ella. Well, Ebolesi Harrington, many congratulations. A Royal Welsh Winter Fair winner. Did you think you would start your morning this way earlier on? No, we didn't, no. It's amazing. It's what we come trained for. And what else have you got coming up now? You've got a championship next, but have you got any more competing? No, no more competing today. Just a championship and that's us. So you've come with one. You've won your class. You've got a championship to come. We wish you the best of luck. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Thank you. We're doing the dosbarth un saith un, the 2 dim 5 dim, Gracington Moonwalker. Give a round of applause everyone.
the winner of Class 171. Nid ar chwarae bach mae cipio'r wobr gynta, ond dyma'r hyn nath Gracington moonwalk yn newyddion da i'r perchnogion Terry Guyot a Belcher Lee Harrington. Llon gyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw.